Sesiwn 4. I fe'n lan nawr, ni'n gweithio ty bach o ganed, okay? So, jumping jacks, 3 geiliad o symud, please. Sa'n i chwarae gwmpas nawr, ni? Good stuff, okay. Sglefio. Okay, pan i'n ni sglefio, yn siarad cadw'n cefn o'r syth as yn bosib. So ni'n mynd yn grwn wrth wneud y shot yna. Okay, chest lan, sgwydd yn ôl. Good stuff. Okay, a yn fwy horizontal as yn bosib. Okay, mi ellach chi fod yn gwneud hwn, cyffwrdd y drod wrth bych chi'n neud e. Ond hwn yn pan ni'n symud mlaen yn hwyrach mynd i'r sesiwn. Okay, loncian. Ar yr unfan, falle heel flicks. Okay, tra'n y blant gan pen ôl. Reit. So eto mae'r ymarferio yn fod bach fwy dwys na, okay? Bach fwy intense. Fi'n neud yn stretchy eto yn hippie. Yr hamstring. Fi wedi bod yn rhedeg yn hunan, fi wedi cael bach o workout yn barod. So sa'n ti'n meddwl bod angen fi'n neud cymaint o mestyn, cymaint o stretch. Okay? Ond eto, mi allan ni wneud gyda fwy o mestyn bob dydd i ddweud y gwir, ond fi'n tymwyth y parod. Cool. So os eisiau chi hala bach fwy amser yn y mestyn, so stopwch y fideo, cymerwch amser, wedyn ail ymuno pan chi'n barod i bach fwy waith. Okay. So, unrhyw fath o bwysau, mae'r squat nawr am symud mlaen. Unrhyw fath o bwysau i chi moyn, lle fod yn pwysau trwm dros ben, faint o hwn, cwpl 2 kilogram. Dim byd ordrwm, ond y siarp byddai'n neud nawr, mi fydd yn gweld unrhyw beth yn bach o siarp, ac mae uwch yn hen i bydd e. Okay. So, squat uwch y pen. So, o fan hyn, lan. So, ni'n neud nhw'n barod, ond nawr ni'n mynd gadw dwylo uwch y pen, wrth bod ni'n squatio lawr. Okay. Mae fe'n fwy anodd, gyda dwylo'n agos, dwylo ar ledd, yn haws o ran fy hyblygrwydd. Okay? Ond fi'n neud yn anodd yn hunan, achos mae pêl i fi'n dal. Os dwylo ar ledd, yn haws o ran yng nghefn i fi'n gallu dod lawr. Bydd rhai ohonoch chi fi'n addo, gan beth chi'n cwbl mlaen i fan hyn. Bydd yn pethau anodd iawn i'ch ysgwydd chi. Okay? So ni hwnna yn erbyn hwnna, trio cadw dwylo uwch y pen gymaint as yn bosib. Set o 10, uned bod chi'n ymlacio nawr, okay, a neud y to, neu ni'n symud mlaen i'r ail ymarfer. Okay. Eto, ni'n mynd uwch y pen. So ni wedi bod yn mynd o fan hyn, camu nôl i wneud lunge, ni wedi bod yn camu o'r lunge mlaen, a ni wedi bod yn dal pwysau. Okay. Wel nawr, ni'n mynd o squat bach i fynd uwch y pen i'r lunge. Y squat bach, hip yn gweithio mlaen, pwysau yn hen. Okay. Os yna'n normod, ni'n gwybod bod ni'n gallu gwneud yr hwp bach a glanio. Hwp bach a glanio. Os fi'n sopo yn gosib, mwyn bod chi'n gweld y siarp, yr hwp bach, okay, hwp a glanio ar y lunge. Ond y symudiad ni moyn gweithio tuag at, yw bod ni'n symud y fwy cyflym. A mae'n rhad i ddod o'r llawr wrth wneud hwn. Os yw hwn yn gam mowr i chi fod yn wneud, yna chi'n gwybod mai squat, gweithio a glanio yw'r cam bach byddech chi'n neud wedyn. Okay. Gwrthwasgiad wythnos yma. Ni'n mynd gerdded mlaen, ni'n mynd gwrthwasgiad a cerdded nôl. Okay? So fi'n cerdded mlaen, gwrthwasgiad a cerdded nôl. Mi allan ni gerdded yn hollol dal, fan hyn, a mwyn cadw tensiwn ar y sgwyddau i, yn ogystal am bron ni. Fi mi gerdded mlaen, wneud i gwrthwasgiad, cerdded nôl, tan bod fi'n siarp triongl, a wedyn cerdded manto. 2. 3. 4. Okay.
Mi ella bod chi'n cerdded yr holl ffordd lan. 5. Reit lan fan hyn. Yn fel. Cerdded lan. So mae lot fwy o gyhyrau yn gweithio. Os mae y bwriad sydd chi ydy colli pwysau, llosgi fwy o galoriau, yna'n sicr, mae hwn yn mynd i helpu. Allai ymrwyo'r siop, allai roi'n heglyn di lawr y llawr, allai o'r lawr yn fflat, dwylo off, gweithio lan, dod lan, cerdded nhw'n anto. Oce? 100,000 o enghreifftiau o fel gallu ymrwyo hwnna. Oce. Gyda pwysau, gallwn ni fod yn dal y kettlebell, neu y ber i niws o hynny. So, yswyddiad rhwyfo ni'n neud, ni'n tynnu tuag at y corff. Wel, am nawr, beth fi'n mynd dal y bel, pwyso ymlaen, plygu y pengliniau, a neu gyd fi'n neud ydy iwso yn hoesau y bennaf, a tynnu'r pel lan i ni. Ok? O'r ochr, so chi gweld bod fi'n pwyso ymlaen, lan i'r gen. A sy'n lot o bwysau fan hyn, ond y ffaith bod fi'n iwso cymaint o gyhyrau, mi fydd yng nghalon ni, a'n ysgyfaint i, yn gorfod gweithio yn eitha caled. Achos bod cymaint o gyhyrau yn gweithio. Okay? Yna'r bwriad. Yna pam ni fi chwysu. Okay? Achos bod lot o gyhyrau yn gweithio yr un pryd. 10 ar un eto. Okay? O wedyn yr un diwethaf, okay? Ni fi wsio pwysau yma nawr, a mi allech chi benglunio, neu sefyll lan. Wrth bod chi'n penglunio, neu stopo fi rhag troi gormod. So fyr hyn, ochr top yn hosi, a ddim yn wych yma'n ysgwyddi, fi'n mynd esgus, bod fi'n taflu. Okay? So fi'n mynd taflu, a wedyn fi'n mynd stopo cyn bod fi'n gael ei fynd. Bydd eich gael ei fynd, okay? O fan hyn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ar ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pwysau lawr. Okay, so bant yn un nawr, so beth na i gyda chi nawr ydy rhoi rhain gyd at ei gilydd. So 5 ymarfer, a so ni'n mynd i fel cylched. Okay? So ni'n mynd y 5 ymarfer i ni newydd wneud, un ar ôl y llall. Okay? So i ddechrau off gyda, mae gyda ni y sgot yw'r pen, y jerk, sef yn pwysau, mynd o fan hyn uwch y pen, cerdded allan i gwrthwasgiad, yr high pull, mae pwysau'n dod lan i'r gyrn, a wedyn, fe ni galw y wood chop, okay? Fe ni torri pren, lawr a lan, lawr a lan, okay? Fe chi'n gweld i'r fi'n neud ni, okay? 10 ar ddwy ochr. A diwedd o'n blaen chwysu siops, a fi'n siŵr beth chi hefyd, okay? Reit, barod i fynd? So pwysau'ch pen, okay? 10 ar hael, bant hyn. 1, 2. A fi'n gweithio'n galed nawr i cadw pwysau uwch yn henni, dwi ddim yn cael pwyso yn bellach ymlaen. Okay? Uwch yn henni, yn bwriadu, nid wythio bach yn haws. 8, 9, 10. Okay, pwysau dan ymlaen, a no, drip bach na. So fi'n mynd i wneud 10 yn glos, 10 ar llall. Siap cyflym ni moyn. A chi'n gwybod chi'n cael canu nôl hefyd. Okay? Cos arall, cos dden yn ôl, dden ymlaen, chwyth yn ôl. Okay. Di'n greni. Cerdd ma'n i gwrthwasgiad. Cerdd ma'n. Lawr. A lawr. So fi, mae'r 5 cyntaf, mynd o'r holl o lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hapus ti, yn cwmpa mynd i'r things ma. Cerdded i fod i fi. 3. Pedwar. Pump. So nawr, cerdded nôl jyst i hanner ffordd i fi wneud. 6. 7. 8. Top lad. 9. 10. Rwyfo. High pull. Dim gormod o bwysau fydd yn hyn. Dim yn isel. A lan. Mi ellai bod fi fynd. Reit i'ch pen. Deg yr eini, a wedyn y wood chops i orffen. Perffaith, a chydig rhwng fi allan o wynt. Fi fod allan o wynt, oce? Sefyll, 1, 2, 3. Deg un ochr, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 10 yr un, 10 ar llall. Chi'n gweld cyn llied, mae'n drws yr un symud. Sa'n trial wneud hwn a hwnna. Fi'n cael, mae'n stymog i'n gweithio wrth rheoli gwylod yng nghorff fi. Okay? Wrth fi'n troi, mae yna byrhau yn digwydd yn ystymogi, a wedyn byrhau ochr arall. Okay? A dyna fel fi'n cael y daioni wrth wneud yr ymarfer yna. Un ochr yn diagonal, ochr arall yn diagonal hefyd. A ni'n stopo'n hunan, a mwy o cyflym fynd i'r ysmudiad, mwy o waith sy'n. Okay?